Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute aw, tuni November kha 22 pen Misiangtho Cecilia pawi ni ci-in ah i pawlpi in ah hong ciaptehsak hi. Hih Misiangtho Cecilia pen kum zalom nih le kum zalom thum pawl in ah thahna a thuak i pawlpi a dingin ah Jesu hangin ah thahna a thuak misiangtho khat hi. Ama hangin ah a lawmpa le a sanggampa in ah nakpi takin ah thahna thuakin, bek tham loin ama hangin ah Misiangtho Cecilia hangin ah a lawmpa le a sanggampa in ah upna lamah kikhelin Pasian thu le la lamah pianthakna hong ngah hi. Amau tegel pen amah a kithah khit tak ciangin ah hih a sanggampa le a lawmpa in zong thahna thuak hi ci i pawlpi in ah na ciamteh a, hih Misiangtho Cecilia pen music siam nuamte zongin la siam nuamte i belh le suan misiangtho in ah i pawlpi in hong ciaptehsak hi. Tuni in ah ama pawi ni Misiangtho Cecilia pawi ni in ah i pawlpi in ah eite nuntakpih dingin ah Lai Siangtho hong teelsak a, tua Lai Siangtho in ah Lungdamna Lai Siangtho, Mate gelh Lungdamna Lai Siangtho a lian 25, a neu 1 pan 13na ah hih Lai Siangtho i sim tak ciangin ah eite i thalak theih ding le i nuntakpih ding i pawlpi in ah hong ciaptehsak ahi hih Lai Siangtho mun ahi hi. Tua ahih manin hih Lai Siangtho mun sungah nungak nga le nungak pil nga le nungak hai ngate i tangthu hi in ah, hih sungah i nuntakpih dingin ah kong teel kammal in ah, Mihing Tapa hong pai ding a ni le a hun thei lo na hih manun a kigingsa in om un cih kammal tawh tuni in ah tawmkha tha i kipia nuam hi. Tua ahih manin ah Mihing Tapa hong pai ding a ni le a hun thei lo i hih manin ah kigingsa in i om ding tuni in ah i pawlpi in ah hong deih hi. Tua ahih manin vantung gam i cih pen meivakte kengin ah mopawi dawn ding, mopawi dawn dingah a kuankhia nungak sawmte tawh a kibang ahihna thu Topa Jesu in ah eite limcitak kiciantakin ah hong gen hi. Tua ahih manin ah tuni in ah vantung gam nuampi tun theih nading tuni in ah a hunhun a nini a nainai in ah kigingsa i om ding tuni in ah hih Lai Siangtho in ah eite tha hong pia hi. Tua ahih manin ah mipil, nungak pil nga le nungak hai ngate tawh tuni in ah i Topa Jesu in eite i nuntakna sungah hoihtakin ah vantung gam koici bang hiam, vantung gam i tun nading koici bang kigingkhol ding hiam cihte teltakin hong gennate tuni in tawmcilik ensuk lai dih ni. Mopipa hong tun tak ciangin amau i meivakte, amau i meivakte kicing lo in ah, meituite kicing lo in a pualamah va leikhia in ah, a pualamah meituite va lei in ah a pai kal un mopipa hong tun tak ciang amaute hong tungin, amaute hong tun ciangin ah innte kikalh cipin, innte kikalh cip khit tak ciang, Topa, Topa aw, kong hong hon in hong ci hangin ah, note kong thei ngei kei hi ci-in ah hih mihai, nungak hai ngate in ah tua bangin ah cihna hong thuak hi. Tua ahih manin ah hih nungak haite i dinmun le tuni in ei Khristiante i dinmun i et tak ciangin tuni in i kibatna mun tam mahmah kha in ah ka ummawh hi. Nungak hih pilvang lo ci ni, nungak hai i cih sangin ah nungak pilvang lo ngate in ah meivak vak in ah mopipa hong tun ding ngak hi mah hi. Ahi hangin ah amau zan thapai ngak in ah hih mopipa bang hun in hong tung ding cih thei lo ahih manin a meivak bek uh tawh hong pai-in a meituite thun thuah loin, thawl tawh hong pua thuah loin, keng thuah lo ahih manin ah mopipa hong tun taktak ciangin ah amau i meivakte a tui kicing nawn lo in ah amaute a pualamah hong tung ta hi. Thuzui nu le pa u le naute, tuni in ah a pilvang lo nungakte mah bangin tuni in ah i Khristian nuntakna sungah tuni in ah meivak vak napi hangin ah mopipa pawi Topa Jesu hong paina, Mihing Tapa hong pai ni tak ciangin ah eite in ah tua ni, tua kha, tua hun ah eite kigingsa in om kei leng, dena nungak pilvang lo ngate mah tawh kibat khak ding nakpi takin ah i lauthawng hi. I kidahsak mahmah hi. Tua ahih manin ah a pilvang lo nungak ngate i dinmun, meitui kicing lo a, meivak tui kicing lo a om nungak ngate mah bangin tuni i Khristian nuntakna sungah eite zong Khristian nuntakna tawh i picin lohna honpi khat om kha ding hi. Tuate in bang hiam? I Khristian nuntakna sungah tuni inah i pilvang lohna gentehna inah an nek tui dawn a val lua zatna, zu le sate a val lua zatna ahi zong inah, mite tungah hazatna, mite mawhnate maisak lohna ahi zong inah, nipi ni pipi ahih man inah nipi ni kikhop lohnate a kipan inah Topa muang ding, Topa um in, Topa tawh nungta ding cih thei gige napi hang inah Topa taisan inah, Topa it zo lo inah, Topa deihna beng gamtat zawh lohnate tuni in hih a pilvang lo nungakte i gamtat zia tawh hong kibang kha ding hi. Tua ahih manin ah thuzui nu le pa, u le naute aw, eite Khristian nuntakna sungah tuni inah a pilvang nungakte mah bang inah mopipa bang hunin nitak tungin hong pai zongin, zanlai zang takin hong pai zong inah, kei le zingsang lamin hong pai zong inah, hong pai hunhun inah i meivak tuite dim tak inah, eite inah tuate tawh kigingkholin, i meite vak dimdiam a, i meituite kicing tak inah meivakte vak kawmin mopipa i ngak ding nakpi tak inah i kihanthawn hi. Tua ahih manin Khristian nuntakna sungah tuni in Topa bang hun hong pai ding cih eite in thei lo hi a, ni tawp ni hun ding eite in thei lo hi a, a ni le a hun ding tawh eite in kuamah a thei om lo hi a. Tua ahih manin Khristian nuntakna sungah nang le kei tuni in zingsang i thawh a kipan nitak i lup dongin tuni in Topa deihna bang i nuntak theih ding, Topa deihna bang i kalsuan ding le Topa sungah ki-ap den a, Topa tawh i nuntak den ding nakpi takin kihanthawn hi. Tua ahih manin tuni inah hih Misiangtho Cecilia pawi ni inah nungak pil ngate le pilvang lo nungak ngate etteh kawmin i Khristian nuntaknate picingsak a, tuni in Misiangtho Cecilia mahmah in zong ama upnate hang inah thahna thuakin, ama hang inah a lawmpa le a sanggampa bang inah pianthakna ngah lawh a, mi tampi takte khangnote inah music ukte, lasiamte i belh misiangtho suak a, ama nuntakna hihte i et tak ciangin Topa tungah a kingakna, Topa tungah a upna a muanna le Topa tungah munkim muanhuai a nuntaknate tuni inah hih Misiangtho Cecilia eite tha hong pia hi. Tuni in Misiangtho Cecilia i pawi ni i nuntakpih kawm inah hih Lai Siangtho kammal Topa inah, mihing Tapa inah bang hunin hong pai ding, hong pai ding a ni le a hun theikhol lo ahih manin ah, a tawntungin kigingsa in na om un a cih mah bangin, eite in zong nungak ngate, a pil ngate le a pilvang lo ngate i et tak ciangin, a pilvang ngate mah bangin i Khristian nuntaknate a tawntungin kigingkhol den a, a tawntungin Topa tawh kikop den a, a nungta Khristian picing muanhuaite i suah theih nading i biak Topa Pasian in mimal kim ciat thupha hong pia ta hen. Lungdam hi.